Mission man, bathi undlu alale, ngiyasebenza. Kade ngibanika ithuba nama ngenza, kade ngipopola ingozi, manje angisabi. Thatha i-risk, funa isibindi naye whisky, cothoza kancane sicathamiya. Obsonethoza ibhelerina 94 Sarafina, free the racks, sixosha indlala, phethe ubush full attack, yakhe imali ibhaye yami straight. Angikaze ngisebenze 60 days, it's not a phase. I've been killing shit since I came of age. Thanga la mama liyela upopo, thina sifuna ikabishi, coleslaw, that's cash. Nzangani mokukhuluma amasimba sikheqo, qala ukutrapha ngisaphatha upheqe, ngane iphuza ihantasi igwinya uqo, manzi agesi, battery low, in charge, that's a bar, ngifake isikole yabo. Le ngizoyishiyile ngabafana bami, ngizoshiya kanje, ngishiya kumahlapahlapa nje, ilona iwundla.